Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Na kwarigani nainde mwanchu murigeri asobot kubaboro asensemo ya kabere asobot kubuiga asena kulirira na ntuchiko sanga asobwagare no yokurigeke rugo kyobo MCA korwa Ase ward area botitendere asobot kubuiga kero keriango chiko mwari baga agukwanie oyo aseretera alimanyikaine buna shem area kabere ne area gatatu nacho kumenya asobwagare Ase obot kubuiga bwati nkwani yega wetera asenchire mutandao wekera Facebook na boigo asensemo area ya YouTube Ensoko TV ase namba ya mawasiliano nigere enoti isano nebere isano na isatu isano nemo maragatano omwere obeka isatu boigo nabo kubwati enkwane ye gabuna tukonya gusanga wetera Ase umutandao wekerera sense media ya TikTok Ase obotuko oboiga asabaro tigamwarigani elio agokwane kurwabwo tuchake gusanga Ase obwagari. Karibu sana mheshimiwa. Mbia mono sana. Karibu sana Ensoko TV na kiro bya okwanie omorigeria Ase obotuko oboiga. Mbia mono sana. Ntaito kwiraliwa geriga kwanza gukwania abagusiba minto marababoye bono igangambye mure oyo kwana no mheshimiwa Shem Bisimba Otuoma. Shem Bisimba Otuoma ni go ale aspirant yekerugo kyobo MCA bo chitendere ward 2027 nko batakero morobomia. Karibu sana ni Ensoko TV kage tuguchaka gusanga Ase obwagare asobotuko bwa bono igati cyake kurwa aria asorwete Ase oiboire na boigo nonyene sabari yago yoburai naki echageta sengencho ayegucha goswa Ase ukorigekero geke akyoburai gemeretina esabari yago nera sina to go trace asina to go chakira gocha toma gocha konyora oburai ime yago. Okay. Shemu Otuoma litangani ndaito gatani gongi boira Ase kenyorege sinini ime yabo machoge chache Ase ward yabo chitendere. Shem nigo na soma Ase school nsini ali yabo ya Tendere secondary school. After Tendere secondary school Shem aga proceed aga kore degree ya Ase University ya Jomo Kenyatta. Shem gakora ko Jomo Kenyatta Shem nigo achaka okore mirimo Ase college ya Elgon View College Kisi sanale okora buna marketing officer later nenga sukankaba registrar. Kurwabo nga proceed okora bune assistant loans officer Platinum Credit Limited Kenya abuna igoroto rosagirwa gusi na elio mwelio kabisa Shem ni gogono ao kolega Ase ense ya Qatar, State of Qatar abungo kora Ase Hamad International Airport mpaka bonera nimbwate takwenene sana yoko korera abantu baitega Ase talingo ko bagambera ntagete gukorera abantu babo chitendere mirimo ekiagara naro libagandiro kuruma yaganje nanyego rotary mo yaganje agotanga no burayi nkobori nabete registrar timbori tiborai nabete assistant loans officer timbori tiborai bono libageri gali abere wazi yakero yo minto James ondali agendo bujumbe ontigere libagali okoba omo MCA hande nimanyeta abantu baitabire ekero geke gongo cha gukira mambisa mbili bono ekero tukwanira mangana yoburai no nganchira keiga nkoirania nkwarenge asorogongo rwagusi Ase sabari ya matukata to yega Ase tokora tuna United Opposition bakorwa Daktari Fred Matiang'i Kalonzo Musyoka oyo kurukuna Rigathi Gachagua Eugene Wamalwa amana abarayibande bari ngase orogongo rwagusi na hino obwarenge sabari ya matuko atatu ororo nkware ngororo nkwaroche ali yakorekanite nkyura kwanire iguro yesabari yega ya matuka atatu na mono tuguchakura sense muyekerenyo bono Daktari Fred Matiang'i na bekere twegutwa yoko bomonogeri bwo mugusi guika omwerio Ase sabari yerete nsemo ya masimba yoto kwariganie getambo kerogyo kobekera Fred Okengo Matiang'i ko bomonogeri bwo mugusi kyagero ndinande tayo banogeri mbanya ko babere etobwate ntumna bagusi etobwate omonogeri oyo mokuru ku Dr. Fred Okengo Matiang'i igobono Fred Okengo Matiang'i nage twa mafuta agende mutwe akayeguri itimo agende atenenere nako ikaranza semeserie kitaifa atotete n'abagusi abutore keki eregocha gusia iga nanda konya bakenya bande bia mono sa lakini umatabanogerwa bono mbabere bono igatubwate Simba Paul Simba arati mugavera we county ya Kisi nerambura asa matuka maiga nere nabekire twegutweyo na kikego cha kwa bono igamba bete babere ya mugabana Simba no nere namanye tomonogerio ya goro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i ekibono ntwake ruseti
ekiagera kwenye Fred Okengo matiangitara orokeganga yo kuburikira gukende gyonse bona abagusi abali bamubekirete gutu abachitamo bakarayaya tikazosokie eri ekoro Dr. Fred Okengo matiangi uyoro monogari bwa abagusi go ikiraboniga aseri tukirigeria rero muna tugukwana ntwabwate obochori obokebwara gokorekana buna buli bwakwante semo ya Nyansiongo ne chinsemo chinde meyensitu ya Kenya rero litukiriga tariki ya 25 rimanto bwate obochori obokebwara gokorekana ase chinsemo au ntwabwate ase ensemo ye bunge ya Isiolo South abwa ase gwikira bono iga ase amatoke ari asokire nigo ekworokiuna Tubi Mohamed Tubi nere omwanchumo rigereri nere urarigwe kuba omubui gwetera ase kiama kia UDA alafu ase ensemo yende nkoire paka ase ward ya West Kabras ase county ya Kakamega oyo kurukwa Elfaza Shalaka nere nigara liwe kobo mubwi ase kirugekio aine gati ari mwanchumo rigereria agendere to korekana gose aetire chidakika nkego chia aetire ne kiamane kia UDA togera paka sensemo ya Evrore ward abwo ase nawe kukuna ya Duncan Nyaga nera araligwe koba homo MCA kiama UDA alafu asomwerio ntwabwata ase county ya Embu ase ward ya Muminji Peterson Njeru nera nigara ligwe koba mubwi nekero kuligira sobochori oboka bweri tukuria lero kiama kia UDA nigo gia peperushire bendera sawa sawa yani kianyore obo bwine chisemo chonse tubwate semo kwa mere serikali igari ende bono korolekana bare boli abwo ase nayo le bono Jeonta gitoko tebanga asensemo yo kwamelia serikali ndutu itabira matokeo unatsogetego lakini wona nene muno amatokeo toganyerete igo tutagitaba baba UDA unatua beira bakanye kwekabire yiga ekero Dr. Fred Okengo matiangya gocha gutangaswa mbale tabirera linde bamwenyi mbeyo agenda akonye Kenya mangana yiga nande togotebia the united opposition igo boni getogocha kubwati UDA se kobeka chi by election igo tutagetocha ko basabusi mapema so that the will of the people chake komanyekana mapema kere kendabu na kimota basibya igalende oroche chinse mwenye chingima mugo sibigwa borondoro the united opposition njabo ateme emerobelio au asama tukaya itete bwangoiga teranyora ibagali saine ya okora those campaigns otherwise ekyotika Kenya ko bali berera lakini united opposition nebangete eyo turale bona paka sensemo ya Vonchi alibona sokorigia ekerogo kyoburai ekero tukwira na aroro tiga turarachakira ase ensemeria abantu banga bange bakuborina utarachaka korigia ekerogo kyoburai nkigwa korire kwanza bono utaracha rende gatukubikire gutwana kihe nayo murayo itu nkigwa rakorere abantu babonchi gwikira boniga buna tugukwana iga elinde tumaye guchakira rona ki kwakorire keneke bas bono abantu abagamba bwate libaga lyoko gochora omurali ndagitego gotebinje na kagerete ngaitukuri monimbe omo MCA useni base list ya bali bakoboria bono na beiro na ndendo bakomoelio nchekero na renge gosomi na renge registrar Elgon View College na abana over 300 young people baiterete okoboko kwane ncheliri na renge takoyoko bakero kendi byonse konyetera cha sende osegangende yonse abana over 300 young people boni ngana bongo basiemera kuruga iga gweta abande bakora maiga abande bakora maiga bare journalist ma ne chi station chinde ntagete ko koeresa igo mbwate byanga ncheshem igo ntagete kosuka mutuari nkonya abasae korengana ngano okobora wichikasi namba ibere shemwe kana bete in Platinum Credit Limited nindigeta abamurabande galia balenga okora as junior loans officers na ande ngatika abande bakinu bakaba assistant loan officers shem ekero na choretwe na akeretwe kura otenenera mangana ye basari wodi ngima ntwarute basari nonye na rweto mwako yomo ngasoka twarute basari asobu asiokwe shem ekero na agenda chize cyangumbe bakomboli nga shem ayekero ngumba abuna bweko taida kwabera katalo ina sombira abantu okiraboniga abantu 75 bachire chinse kya katalo ino mubaroliwa umanyeka 75 umanyire ikiagira nimbwate group ya WhatsApp banyamanyete nchengo nkobeke bintu wazi 75 bachire nse ya Qatar wetere company ya ALM Recruitment Agency ALM Recruitment Agency nganchere ngakerembu ya mono omo director Madam Helen Mwangi Madam Helen Mwangi we have partnered well na Madam Helen Mwangi otoirobo raisi otoirobo asioku company ya twancheire koira abamuraba igasiko abamura toireta abatanga nibonege barebuya bangusira abamura bamwabo nande ndochenga bona basayenko abare empowered
konye community te gutwara abasaya bakong any community without a strong youth network a community ekwete igogo ikerabo ni ande to tebinga konye murainaro rikurigwa nande gosoa amagora paradiso ime uranya soe na handaya nyekerige korotekyo nyegeri kenene yake ninje shemu tu ebona na paradiso yega ogukwanira ni gokwa tebire na boni gosukire gosora lire na nekero gokyo bunge aguchia korwanirira Ase Omwaka w'echilifu 2025 na kabiri ase scale ya 0 to 10 gwikira bonega ire ngora mwe asobokora libwaye ase ward ya bochitendera Mheshimiwa Paradiso ase scale ya 1 to 10 na bonko mwa 6/10 kiagera rende tamu ya etera na bintu bindembire bitakere gokolekana chintundere ngachire ochire chintunda na chagete koruko akera ari ngomo kansela nande wo ochiro wo MCA bono ochiro bojumbe nebona tocha ase chi priority chage bintu birya byengencho ekemo bire bitatuiga birotegete kwanza bunogo soiga abaraya bange bagotena inchasama tukane emya matangani bunango chako sobisi chi priority chia no se bintu biringani tukwikira ni bitangani neke entege tangani nambe mo omochando monene nanengo te yabantu it is youth unemployment ndage to confront the giant of youth unemployment yabere the giant in the room korukare kare ndo problem none serikali ya Ruto ostobre ma serikali ya Uhuru chi serikali ya Rurema ga chiashumiri ngaba saembu yabare omanye tabangi namba aligere tuwekero kyabo kyabangina yeba abagaka na ubabuchete percentage yenene yaba jumbe aba governor aba senator na abagaka no muchando lyo 2/3 gender rule bono 2/3 gender rule yakare tuna egacha go solve problem yabangina ntebingi yachi go solve problem yabasaye the young people of the Republic of Kenya have been left helpless. That is why ntagete gotebanga enchere ntangani ngocha gotumeka ngocha korozi diaspora liaison office within the world level the diaspora liaison office eye wocha gonkonya ko bwatana na recruitment agencies bunabone ya ALM ya Madam Helen Mwangi ne chinde elinde turatambukia abamuraba gochungumbu endo ya kabere intagete gocha ko make sure nga abamuraba igango go enda balisiko na skills because article 55 sub article 1 of the Kenyan Constitution A, B, C and D ige kuru obligation uchi serikali number 1 etureini abamuraba number 2 eba emeremu number 3 ehakikishenge bakomenya buya lakini serikali yaito nyanyago abamuraba bange basoira marume abamuraba bange basoira samaliyogome esa uri serikali etali okore yetakire gokora none biroge bigabyo bogambe bire sita nkira iga kyabasa uko gose to kurwanira uko nyorumo musaya kurwanira no bojumbo yondo rwaniraga egero gyo boye muziye nakina nyore tekere kyabasa ona bagaka abagurige gero gyo boye muziye batei barazukensemo batiga shemu ndanyegeri ngewe myaka 5 mumugaka 5 good years bo chitendere nkunye igoraiga nande bunerege tongoiga abande bagorwozongo bachagari bo chitendere ko kwegokya I want to assure you nganto bwate binteringe ndakorera abantu abo chitendere another priority na amache ntakikisha ya kwamba nga mache asoire kere homestead kangobone ngo tenga how many households siwata mache kango county iga kuika make sure ngebitacho preservation of the natural sources of water ebitacho byarosi ubiyonsi pi ngobo mujumbe amini mu MCA ntakikisha ya kwamba nga asamanga na training abamuraba ngo babeka bakore course yetari ko irege kegetambe ikiagara chikosi chigato ko ira abantu diaspora jobs njitiko taka course yekwirege kegetambe course muna electrical installation plumbing mangana magusu motor vehicle mechanics automotive ebinte ibyo bitagite electrical installation hairdressing and beauty chikasi cheka tutagete ko ikori kabantu ko chisiko echine chikasi ko kana meeting tato it is skill based job a skill based job yega muna gukora miezi 6 iga o secretary akora matema national anita twamwa nko iro muswada se assembly erinde kisi county ere yategenda weko rukunga seed capital seed capital ne chibezo mu muro yako wazo keraje ja kire byasara biri byaye igobono shem enga kinda ewiri baga ninde ta moncho ria manene ase county ya Kisi especially a ward ya ne abo chitendere hekero tuguchagiraga bwo ase gwikira gukwanirwa yamangani chisemi na boigo kwerekira basaye nkonyora bari amaigirio tatuchakira bwo sensemi ye chisemi ase ward ya bo chitendere buno mu MCA no bwate asobokora ribwa na responsibility chiago ntubwate obokora buri ugani rikuru kwenekina chisemi nkogenderera guchire bya ase ward yago ntubwata mwana ya ECD nyone chitivete chiga kubwatira na gocha asamangana ye chisemi na ryaya uruberetie omomenyi olia ogotoka ase ward
ya bochitendere ekeronda irwe nda choru na ndima itengo nchora bale ninga kikishinga village polytechnics nkwaga chire na nengo bachire properly equipped village polytechnics elinde chikosi chikonye toko beke course ya motor vehicle mechanics ko ikato enough engines konye toko beke course ya electrical installation ko ikato those electrical diagrams ya bantu ga boards bako bekare konye toko beke course ya totebe for example toko beke course ya ererie muna maite ya maboko ya plumbing kwikatonyole nga chipipe nchiro bago traineri ebintu ebyonsi pi abantu abanyore proper equipments elinde banyore up to date skills chiranyale ko bakonya ba survive ga toko chinze cha Qatar, Dubai, Abu Dhabi amare chinze chitinde chaisiko nechisikure chike chikorwa amaigerio yemeremeiga ya magoko ine nubwata asari maybe gwa identify na kinda ire asaya iga asekenyoreke ntubwata buri mugete bura asegete no iskuru yeganira kubekwa wakanda kenyorogete no activity yeganiria kubekwa sengencho nabera nyarikani obikwane byonsipi lakini ne ngayiya bono iskuru ya maigirio ngayiganira kubekwa sengencho bochitendere nene eto wakikisha kanga at least ntobwate a village polytechnic na kiko village every village lakini wone toterenga Tony class find locations or say sub locations. In all our sub locations, I will at least fight na bakero mwaka totuaraga vocational training center akamo ntochi beka chinyinge chitabwa equipments. Kose bunaboni ya Arsenal rara identity naboni yenya Burumba Polytechnic. I will work in partnership no mojumbe ora renga keyo. Twakikishanga Nyaburumba Polytechnic chikosi renge bwate. Turigeri in terms of equipments ni bwate bintu bisaine kose chikosi abana bagochega batarabusa. Nyaburumba Polytechnic bwata sabana bakorara. Chikosi je chigwaka ne serikali. Lakini bana bali gosomeza equipment njikore tiki njisaine. Eke ntokende nale gotebi. Ninte mesana wo balance konye Nyaburumba asigaye kera pomba barogoro vocational training center nere gasene kwa gachugali ninga kikishenga yaga chirwa so bwango na and equipments yabekiru wono nje nalengo mo register ni manyete mangana tailoring ni mangana beauty therapy and cosmetology, hair dressing chikosi bune ni manyete requirements chitagete ninde the professionals bangaidi erinde tobeke up to to make standard equipments as a chikwere vocational training center chitu ebona nase abarimu ba ECD yenyo nena aborokiwa abarimu ba ECD nintemenga kwa hakikisha ngamba bwate recreational facilities abana bali umanyete CBC no build a interest yo mwana building a interest yo mwana talibiranya bagwa kulero banyore bichi bintu bawuchiesera buyayiga banyore bintu ba swimming pool ntoteme to ikaranze within the assembly to the available resources tinkwana ga totala measure the resources available to kore assessment chiskuru cheto cha ECD nga nkichibugate nkichitagete akarutu wakore bintebyo the report ego cha koruga ali nerego cha ko inform what steps to cha ko take kana so office na hakero tukwanira ebintu byonsi pere nabo kubibeka byana bwo kubeka emikakati na kwenekina ntubwate chiskuru ntubwate ebyombo sebiri biganire ko konya kwana na amaigiri yayiga lakini chi family chinyinge ose chi amate chinyinge asorongoro itwa gusi no maito kumwika kororo omwana ko gende skuru no nyemogoroba omwana otukumanya ose naragire to staragire tasinge chekero kuri mu buko besa teyo na kire naho chokonyore school fees yiga na kibago chegusiro na ki omwana tari wasayarigwa na boigo ebitoki mirororo baminto omwana yagwakara school fees goseni gomogoje gobeka masomo abego ECD abantu bali ngwakana by the county government lakini still there are a lot of equipments itakeire ko make learning easier they are what we call teaching aids bonon to ikaransense with the committee in charge of education, the chief officer in charge of education tororenga kinakana watabalinga report yokoru in our ECD centers nerego cha ko inform chi decision to cha ko take ekiagera tingo kwa naboniga and we intoragenda to various schools twaligere ile school yarenge ya Steve Arika ntwaroche bwate bakachi TV twaroche bwate bintebia chats singiane bindo binda ayonto chetoligere tolenga school cheto cyabo chitendre nsababu kichitego twalere bintebio bono nare ko tebia manganande a health orogo keronya saranche imbo mo MCA obo chitendere chinyagitari cheita bante bagokweranga ndubada bantu bagoro community health workers batemera lakini mbarayikirani ntuba maigeria manenake erinde umuntu uri nonyo collapse kera iguru mo community health worker akomenya corona abwate relevant skills choko konyo umuntu uyu number 2 nto make sure kere sub location nebwate nyagitari yani bwate dispensary asabangina bakonya ramanga maternity wing plus ebintu binde muno no laboratory kiagere to kiro chi dispensary echo chikine chibe nyagitari chimye igona wakikishiringa mnabono gabo chichache ntubwate maraba dispensary
machongo neraria ni nchembo ule mheshimiwa Paradiso inkie nyagitali litari wakorere meremo ntobwate dispensary nde kwa kwerendekeragia njaegwa some equipments hane ntutagete tware all medical equipments ntobwate level 4 ya ito gembo ekini wo negase ni kwagachwa chimaternity wing bitanda bakomenta lakini ntutagete tware all equipments amangana x-ray ya radiology ebinte byonzi bitokoro mbakwenda siko na mariyo gatike koniwa ndori goje kominyokia abantu ngankoni bara mariyo we shall set environment yaba nyagitali batagete na baroba treat professionally ekaro to treat professionally there is a board we have the administration igoma ngana ya into talk over administration ekiagira administration ya nyagitali nero ore isaine Qurani nyagitali unless ono rende kero bataisane oserende bono barayi ruribaga koboria nganga kibatari goisana lakini bono ase boniga tigatuba sabira mayanga bakoreki bakenderere nemirimo Ase Omwaki kero mukwirani Ase Omwaki yechipara engaki eriyo korigia chikura muna boni gomo konya korigo buraina muna barayi bande abange nkori bareira na riko rigete moroche buna rire oya osweto bisi boni kana rocha ndo batete gosimeka nyonde na matoko ora singi churiko rieryo ndirwete kamwa bariere ira bunyana ki riko rieryo ninchengene kina rieryo nkurugururire iga nkwigururire bas rimwe chake gwete kalende nyonero yoko sengeraria chinseme chonsi pio yor kwire cha yaye tundu bari nyone kawa umwana kwa nde school unetari kukwama nyone kero muntu akogenda ase chireke to kwanira amangana infrastructure ase eward ya bonstendere no bokorerwa Gochia road infrastructure bonstendere chipare cha chinyinge chire covered under the municipality municipality iganaire chibe there is a county integrated development plan your Ugembo municipality chipara chinyinge chabo Ugembe chitakere kobekwe rami chinde chibekwe cable blocks lakini nchirabe kubikira bonega oikira boniga nke chabekiru lakini chinyinge nchirabekwa chibesa cyachirega ari chimillion chinyinge sana ekeronda abega nandoje no mu accountant inde nabongo ikaransanse na the those in charge ndobwate manager because the manager nerego act on behalf of the board of management erinde tomogaidi buye chibeze judo jitume kabisa chikolera abana inji amagendera korekana arono mateno bokurumi morororo ase amangana yechibeza obokurumi nto jitorigerere chi report kiagere inegasi ya auditors ekerega auditors bakore gasi yabo ndo to baingirie karutwanyore reports chetu as members of county assembly ni gotoko bolwa ariyo bari oriyo kuruma ikiagera there are certain query decisions that we make ikiagera timu yaronye make nje gweka lakini bokurumi mbako bo ikiagera bokurumi bako bakero vacuum etigire asobora igwa gotike vacuum bokurumi bako so ehebona na magana yechikonda engakie chingaki chinga konyorana ase okubwatira no mugabana bwe county komina nango chekore kwabagatia na chikonda chikwenanwa kwacha konyorana ibintu mbiri bigoche bya bisubire bitatu kwanyanyona no MCA no waire paragete lakini muri gochuma beka bintu tena nina kibwasukyo bantu manyana ekonde ye yokorosi paragete usamani infrastructure asubwaga chimondu bwense asubwanire kokorekana bintu bigoche bya bekuga tena nina ki yakina advertisement yararetiwe ekonda abantu ba apply kurwabu oyo nero twekonde gocha ebintu ebinge ebigocha byabekwa nigo bibisekaine sana bono nobo kumbi gocha bwasoera ime nenga kiekere gocha goika bono moko bori gona kie ekonde ni ngoe twari me pali gase ngencho yari muri ikira sigete ya kwamire tragendera ligwa chibese kyatumekirwe aiga bono nobo kumbi gocha bwasoera ase ngencho yebinte biga ko bisekana amangana bwatikene no kwena na which konda okwana na wechi konda tinda itoko bukwanira bonige kiagera okwana na wechi kondo bukurumingo toka borororo where by ngendonge tokoroka conflict of interest conflict of interest nje tingo cha gutwara conflict of interest nindage techi company chigo korega sia monanche nchikwa uwazi goiketoke tonyore competent contractors bagotokorera emeremo erinde twikirania magania abana inji bono nare wa comment go muraria abasaye konyora nturakura mangana y'abasaye ngoche tware ngoro bono tutaragendera ase ensemo eyo tutaragendera samangana y'abasaye bareka tutigirite asamangana ya infrastructure nyona ensemo eyo chikonda konyorore na bari bawo kubwatisi sana abwa ensemo eyo bokurumi ana bego tokana na mbiyore asobokora rwago lakini bari obegeta ase chi obisi chire butigete babere gali batatu maite na boko bokali mwonyore na mbarabwo bakali gokolemura kuruma gamba bagendera tegosariria elieta kwamanya kugo bari bagaterana konyo umuntu gosaririre tegose oyibire chibesa gosobokora bwakorekanire inkieko kero tari kumubuta omurusia abisi kera to kwanira iguru yaba koli imirimo bari bawo kubwatisia kwane kina imirimo ngokorekanire ase oburundi omuntu obokurumye bwo cyaka bunayo manye no kwebeka buno murayi buno gwachagete nabondere nabo gukura oburayi negente kyororo na negente gekomo
ekero very transparent oborai mbobwati gasi ngomo oborai ngo botagete opo mwasi okwasa abakora emirimo bago to batiganchara bae haki yabo erinde mbachi kuiba ko wakorera bintu aso wazi okwekabireyo nabaroboka nabo bagoisanika baisanikene family chao bakore gasi bunetakire because there is a framework unabatakire okore emirimo yabo erinde mbagenda isikoya a framework yabo Gokoreni baka so mwaka bw'echili fibere merongibere na kane nunyorete tugia korekanete abasaya bagasoki sana bagaso ase chipara kurubikana gugakorekana negatie bintu biri bare gokorera kurubikana na singincho kuburwa kwemerimo na ekero okoligereria imense tu ya Kenya nonya basaya bange bagwesoki asubwagare na mbaga ne temeremo abarayi mu abalire n'emirimo neroro ekero kwira na buna bantu tabase ward ya bonstendere naboko likabasaya lakini togoche kubarika bonsi eriko erekina basaya bayigamba ari gutigara isiko nabo ekero tugokwanira kuri abasaya wikatokwanira nabangina nabarabomba roro wikatokwanira bariya bamenyete no barema asingi tokonya basaya boka ototiga bangina tubate bari bamenyete no barema ebikundi ebiga byonsi biko enekina asingi nchibonsi nko gwakira bare kura useko nyarikana wikabacha bagwakire kura nande boiko barigereria nabarabwo obaye obokoreri tigangote biga moraria obotaka ni goboro igoro mono asechi word cheito esauri yakyo manyete na mbemo obo yani ekera mabaga yega siagocha obokora mbole bogocha amabaga natangasu kisi county amabaga chimisano mabaga yega ntutaketatangasu wazi bakore regional balancing aba MCA baitonche keronda achoru ko mu MCA aso ebunge ya bosongo ningakikishe nga abasaya kiagera mabaga ritarigo isana tingo cyo tanga mabaga yo 500 na isaine ni nyareto onse bochitende nakonya abasaya bane babochitendera yeba lakini yali amaka tokire tigatobwe nga kere sub location kire kenyoro mwana na ruse twali mwana ruse tumo inogalia atari wakana kende ekero murangeri bagabunelyo nande mama itara bango kolega ase kabireyo ninde tu wazi ase obokoleri abo bwena ni wechigazi ndageto mwana oboka kurumwabo obogori ekwerende CV yae amanyetenga obongo bwa talingane chibesa nanda kwande kyombe koliki oboguri CV ga ocha ote mama marogo boma nanda nanyolega talingo mwishimi onankonya yaya igento kende ndata ko tebi mabaga ya se county taisaini amabaga buna boni gango likatura abantu nabona yoma etukwate 500 kero tukwake sabu ya bwango etukwate chigwadia merongena na isana se county ya Kisii tukwake sabu eri ya bwango bwango abwo manye toko nyora na kire ward ega ni iri nyora mabaga 10 nerimo igemereti ya 7 nyoro bya ubira se ward yago amabagaye ko ona mabagaye iga kereke nyoro no monto ya moyo mugocha kurusia rali ndi moira se county ebi ya kerombo ata sub location tutabe isano hakimba konyora nona mabaga bere ase sub location iga ibinyoro to alika no bibere mwako tolike ibinyoro bibere mwako tolike ibinyoro binde bibere mwako ngo ikimyaka 5 kereke nyoro na harusi tyo mwano nabo etikasita kero kuruka bire lakini wono onyora ngama bagaya iga tutaji tuikana onya advertise ko mundu agotangaza matango maitega iganya bari naligeta abantu 108 aya segete abantu naligete abandi muracha kondora tutatoruzi etabie yo amabaga toke igoto zabasae paka bali yani bali abayiboli batayo batware hope ngana ki ekero murayo kurukushemo tu marasoe na hakikishenga kaki ni mtenenere bakachintakana yeba ne kende nago tebi unaboniga abasaye nkoira chinsemo chase ko wetere company ya ALM au maene pini goto kurusia abana chinta abana tokurusia sandi bako muntu bolinga iga muntu narwa ogenda ngumbu ngai ekyonkeri bakora tebana hakigente kiyange chikuwa senke boni ngande toko tebi intaraeba chitalikinye chomutinyo yogatatu mambiende ntubatege ntokorunga mass recruitment courtesy of ALM recruitment agency abwaso okora omuroberi oyo nje nonkale muroberi oyo company ne mu director madam Helen Mwangi oyo kalense ya Dubai koligi kigashinde nchebono nchenda omuroberi oyo igalia okoleka na somo chibo songo kitalikinye na isana ase nyumba ya cooperative house first floor ntonje torete abara bokorungumbu madegaragara abara bwe bagaje twaje koriwo kwanda kubaliye lakini rero ngobara tubage binyoro gatime yeba amaduka yabere njemba dali gali gabarali airu none lisosa umbo chitendere bo chitendere ngo kuba aya gali chisi town nabakora ayo no nyambera ali baro lisosa ina bindo binda handi tokanya ali bano nko bamenye kuno bo chitendere mate lakini tutarekera gabo ndagete kotebya abasaye bambwate buyayiga unabona chivisa njiri cyasogete
abasayi bandi bali bakole cheche bacha batane gasinta gete babwate passport babwate visa basokera ku visa asama scan gose tokolera nga ya abantu bamanyete lakini chigosoka visa chiringwa kanerukire twabatebike maino sebono gake bati kabuna bono yomotiga visa ya handi wachaka kuchandika kabuna bono yomo atakere ko travel tare 26 hone visa yo wikera litukoli atakere travel mangate manyete nje timbwa tincherende ego tutogetabara yaba otebangamba bwate chibesa babwata abana aba okoboko na baba enu uswikera baraina barumba gutwara besa cyose na baba gakino ninkeigo erinde ne kamba nere baruseli nonye ninkeigo ekigotigara muburi nera rusie gento kiaye amanye koirani usebono gake that is the only way abande mbe tokonya batabwati pi obo mane to untaito wakera abamura baminto na abaiseke baminto bari in the diaspora to aba requestri abande ngo changira bara bakanira chance mnabono mbale ba travel bakanira chance mbale bakanira nusu ine njira tutazitosire community agendere go chimoto so LM recruitment agency leroiga abantu 16 mbagenda kwetera kwerende JKI basoka uchisinze mu cyisiko twabakoba twabayikigalia twabatakira maya tocha sensemo yabangina nabariya bamenyete no barema mu rubiri wabo no rubiri abangina ntobwata abangina bali wa mama wajane nimbwate benaro siri ebinge bya wa mama wajane nababekirame kyagere emuna korwa bagaka baba basirete osaba gaka bangina baba basirete igo bagotigara bare lonely igonda amo no nyanda ke gosomia abana no muchando ekero nyasara nkonyembe omo MCA wetani ekena akorire ninkore partnership with the non-governmental organizations NGOs ninkore nincorporate with the national level of government ekeranto what areas of mutual cooperation na well wishers twakikishe ngabangi na bankome nyabarebuya unabono nje ngaregani abarai au bache gucangire byombe byabangi nebyo abangi na wajane nonye mbale abangi na bande batari wajane lakini bamenyete below the poverty line tutahakikisha ya kwamba wameinuliwa kidogo nkiyako gararende kurwa sensemeri kwa bere serikali mwe watebirena nuko changira ebyombe biga byabangira kubasira lakini ekera serikali ekokorabo nkwarire omukonyi mumurayigwense professor Kidure Kindiki obere kagotara kisemo chonsi piche chibunge mensi ta Kenya kagokora mangana ya women empowerment abasaye kubasira erigosira abasa inkiyako gara morema mincha no murubi igotore mincha no murubi lakini aya nogani tugocha kwa yokora igo murubi yogo okolekana in a structured way murubi yorie ichikondi yolibe tribunge gali monta kwemo kagala yaro ago control state resources as if no ne chiari ngomo buko tigage ndaro syo muswada ngalero bakore budgeting egende kebe kwase budgeting wono baye ngajibeze where is the source of this money bako and badisha utika biregega unachinchuko ho ikachibeza chimanyanga nga ichikoru irenga chikotumeka nande equity yakolekana tali abantu bali bara allied to the government boka na abantu abatali support government because those are their taxes ho ikabaye uchibeze kyagara chibeze chine cyabo nande ko ikabaye uchibeze echo bono ase mu wakilishi wabangira ase accounting ngo charo tema oretera bari bamenyete no barema obaretera ebirogo na bintu binde ko basira ase ensemo yago kubwatera nere gosira abantu bamenyete no bole manje nchenundi bwenzi na asira timbo ati mo chandonere liswali ndiringa ngo balance yale kyagera account yabo songe bwate word 45 word yaito twanya komororo tanya go chamba kale ya torete marogoto tanya go chagaki chianga retete ngote mari na chiti njemo nga tiko very honest na chagete ko temaliria chagete lakini wone buru arete marogoto igaba go chabatengia bangina na 200 amanyete ko tengaro sana lakini tara akora bantu babo chitendere kende bono kera otugo kwane naba ni chinse mo nchiro mai takora nga tariko nyara support tima iti agochochi ochi charuka lakini wo mane wa mangana tara tokolera kende kia lakini ase kurwa sense mo yabaragia bangi mokora tebana kenyoreke mo ngakirite kura mo bwato muntu ino lakini asinge nchona mugwete yeke ngakie wachaga kwebache nchira geteida omongino ni kwaniki na nyono bukinyomba mburi gocha omongino lima madonya no nyena ayo monyene kokorera abantu emirimo tinta gituko mukwane kyagira tayoga bona nayo tucha sensemo yage nyena konyora nyumba gitugwa kritikura yamanya kwirana turi kwira magendero egento ndagotebye asa magendero nono kiroge tokuria amachibu arabere okebwe ose obu lakini nyasaye ongoro kiringa nchena abuire bono nyasaye kangoro kinga na abuire mbaye kongekero Kenya gochaka kwenda kyagira ngoja go balance wetanje lakini kwa ora kaya korekana igende ke yona aro leo korekana kyagira ni tell my brother with the vision imbwate na bochitendere
umwaka oyo mong'oerire tingo tebete njira mbange abanyabiasara bali bogembo gari abanyabiasara bakabake ntotogete kocha koreto murobiri okuru ku smart city tokonya konyoira Ase assembly smart city to identify obo town obo kebuna maraba moino machongo igoro egetuki mangere moino tugende nyansa kekiragiro uraria nechinsemo chinde no nkebere ngumbu akero twa amurobelio smart city chibasageze cyari kworo cyacakero ko bagukorwo none akarami none street lights cyari kworo cyaba elected abese ikonje gusana street lights cyari kworo town kanyago akasenta kanyago kina goka webule una nago tebi abasaye toko cyakora ngenga kitora abatrain tokore ndoko batrain nanto batega batamego cyari toko ba elibu 20 njengo cyako ba elibu 20 keri numuzwara ngo Ase assembly as city capital konye gwakora plumbing onyole chibezo ko ura tools cyao omentana cyako nkero igonise ko uri bageriga aba mama abatata na bonsi abamenyi babo chitendere na bako igwo mu muroyo nekebege nano mu muroyo gana isaine okay abari bibarire kurwa ritwe mu Gochia Ase rinde kurwa serikali cheke nkachia kachite umwaka wechilifu ibere na ikomunista singe nchekerekekere ne kyari nge koreto bokwareri ange no mwananchi abari bibarire sana na buna bona ngakie yege bona sinko rairenga ya cha nkwa ya shilingi 10 12 13 bono nyora abari mina ebakulina apo ntubwato mu MCA ntubwato mu senator ntubwato mu jumbe ntubwate bakumugabara abara ya bonsi piko bwaterana eriko ene kiana abari bibaita singe nchirome torongo rwagusi egatie bintu beria byakonyera abantu bayitinyo n'ugwakana nyone school fees na sense mu yobore no bakorusia oburemi bwagusindoko bwekani oburemi bwa Trans Nzoia oburemi bwagusindoko bwekani wechinsamo kya Kuria ntwegendo tobwato oburemi abagusia baito abarayibons igotwa mono amangana yechae under the member of county assembly ali no ase bako natural resources ali no ere buyago prosecute that matter lakini tuna ba MC na boto kobeka namo tumero mu jumbo ito orabororo tomweresira magania abalemi baito lakini kurwe county iga agriculture na ronere somehow developed ekere somehow developed no muna Trans Nzoia nayo bako na nembegu bakwana nembegu na bintu binde obo tugibwe chinsu ne bintu binde kogenda ekero tura ikenga kiye when we shall cross that bridge ninchengo tebinga kemeremego chakoba tocha sesemo ya mache ebitacho birabi motebo bya sana na kinimba bekera soke elimu mogenda ne bipira ali munyako buchalio kalioka ninche para oseria soke yeiga mwamanya ukora ne nani mwali kali na lende soke yeye goletwe na shem ntage tumanye iga my brother ekinkonya kukororeringa ebintu byonse bigo enchoka nasa abasaye no batakero kolega aseyo abasaba tutara abaire siko diaspora buna Trans Nzoia egentongere tokoro ku Murang'a youth service Murang'a youth service bali batraining chikosi echonspi igoroje no gani ngenda ko kulikia abantu nkore nsemeje siko Murang'a tinkonyora bake sana bali ba koroze ne egazinga ya NYS 2 months aravu ama wakane rwaso school waso ma 4 months total 6 months by city capital ba graduate bagenda siko bakora matemwani tari 90% practical bono kintutoriete lakini abagaba na abatago turangiri to bamangana ekihabera mangana etore naro mu bukoma igintu kigende naro gotebyo omuraria abantu mbale andake bakoboliga litukeriga tare 4 na tare 5 obolikibwa abasaye kale busongo nkibagocha nakyo igintu ketangana batakere gocha nakyo bache ne passport number 2 bache ne good conduct konye basaba mbabu ati good conduct baminyoke cyber ba apply kyagere elibwa mu 50 bache ne slip ikonye mbago cha baracha abotoko bakonya kwenye fast track esoke bwangu nande bache bare decently dressed una igo visio mbacha bogeka ikiagera that is one of the requirements chena ne tu by the recruiter ndagete ko kweresera nga guzigo ntageta size zaidi ejimi sano litukulia kitalikinye ne kitarikisana kitwabekereza matukabere igaba za gorujinze mu Nyamira chinze mu cya Kisi county in the 9 sub counties n'abantu Nyamira in the 4 constituencies baumerane gari cooperative bosongo nande bamanyenga naki ekero process ye kogenda ngoraiga kogwa chirine passport gwetre interview selection ya bero ogo to medical ne 8000 kokora medical 8000 e good conduct ya kwa yarenge tayari na ndera up to date ya irua attestation ya ndaje kokora attestation igali Nairobi kegokorwa attestation bono tuacha ko applyera ebintu kwanyora MOL konye Dubai yoko enda konyora MOL konye nkatari yoko genda akonyora a straight visa tebwa story echo
alafu kuruga ko wakore binte bye visa yawe yasokire hono ngocha kurure commission nkegere reasonable hande chigazinjira baka chibwata chi offer abantu bate chigazinjira chibwata chi offer bacha gutobolika onganchire nkwira ni pakase egatimire meri ochore rekero kugenda ase bungeria ye county nonyera ase bungene gakimogo chorwa neria chinsa chiatonyorirwa kirwango nakwigurira okonyora nabonekera twari kuriria kero kuria record yaba jumbe ase bungene nekero kuriria the number of times chiria kwani okonyora no mubunge kurwa sweta so mwako yego kwani rose mara gatano kabiri abandi bakwale maremia yamo the same way as a county assembly okonyora no chorire na kwamanya konyora na muswada nororia buna bonega the same way ngokubulina otwerera naki kwikira boniga ine kwariro bokongwa abantu babo bagwetera nubwo atuswada olia uraganike rogochigwikagaria uraganyu chikwikioro numuswada uyu numatekero gocha gwetwekero kwanirwa nyora abantu babiri batatu bagosire muswada turocha kwanya abantu babo ntendere boka kureni gwakonya chiwodi chonsi gose muswada kioli boigo uraganyu chokorwa moncherio erio konye abantu bonse kurwa se county ya Kisii na boigo keroko kwanira nengane yigana ni kumukari goika ase chibunge chiga mwabeka mache muno mukari gokwana njenda gitoko kwarezira umuntu utari gukwana kwa tabu atikia gukwana usaba abantu bale bagochorwa mama bono li mama nutakeri kwana gake bono nakitoko tebera choro umuntu buna shem ngende gari minyoka ne gari assembly niso ino no bo chairman bwa budget ngobe chairman ye budget ngakinta akwane kyagera ngakinta iraneria mabolio ngakinta akwane erinde tobaga resources yecho totaliko korara guchandonsi torete chi program chingia chinyore chivesa erinde wo account ya itengi ma function okonda chipara South Mogrango chi account kwara chimesete okonda chikuru cha isidi kwara chimesete okogenda ensemo ya amangana bana biashara kwara baitabete igayigo gembongo chagochoro nyasa ikaranganjire ni ndio proposal kyagera there is new plan nyase plan yali county development plan enyagita ekwende echire ugembeta kire kyara buri mombo isaini to nyagacheria kogenda igoro na igoro ga to beke none library kwangibure igonya zaize konga nire nindo see some of those as part of my proposals to present kyagera hakisho ko bono twetanire kobekerwe bigutu birine bigutu kyagera wucha ne sub county koro kabisa municipality twanyorire na hane naone county ntonyore igali ugembo ndotagete tobeke bintu bira very decent hande bitagete super MCA buna shembi simba utuoma yebaro mwanchu murigeli asoko bwati ya igonse kerokerira ngokoa usitokwa chinga kibwa kesimi urweri boli lyago asoboti kubabona bose ngentu keriuragania gukwanira na boigo kumanya asoboti kubwe kitogosanga na marega to kwanira igoro yalia ye ward ya botendere ime yensemo ye bunge ya bo machoge chache asoboti kubwera marigere noti isano na ibere isano na isato isano na momara gatano omwerio beka isato ase ujumbe nyinge na boigo asogwaka esimi yago asoboti kubwe na mbeyo ginkonye Rora nigere 0788 mara kabere gabu alafu beke 6 mara gatano no mwerio naboko beka isato garia omwerio akesimi yagwe karato sanga ase obotukoboiga oboria omuraye iga libori bya gondire lieli na monoke tukwaregero yobokoreri atarachi koliko omwerio na chikolika liuko lya Gochia Ase Omwaki Ekura ase obotuko bwa bono iga egotebegana na osinga kichinyinge kero mwekira ali ase bungerie county na mwe to mugabana gwika mugwatira nenere na bora tukanena ni goro kurwa ase kia magete nere ni gara ase kia magete na utatengeti guso utachitio kwa boko kolio mugabana otebana togenda guchiokolio kukwanga kwanda guchiokolio cha kwanda guchekebe no chonyo ari chinga kichingo musana ase oborai nkwira ne rori ribori elio igoro yobomo na kubwatirana no mugabana nabwika nabarai bari ase county obomo utara wate simi obomo ntagete gutwara murayo ndibwense ko successful goikotwara wa mono mugabana kyagera is the head of the executive and you are in the legislative in the county assembly goikamubwata neto za tu nini motakero mubwata namba ibere goikatubwata no mujumbe bachoriru elindale tabindo from the national government to ibagega ika county igonje timbu atitobo igina kinata bera abantu bamindonje nganje dabantu bonse no abadoko likina bara bomba anjete bawoja bagatwatara gali no yabande twaragera nyumba mo iga ntobwa timo chando ndebwenzi utatiga noboke bago bwa chakire goichora se ward ya ne county yaito ya Kisii teatre mo kichisi yanga igato iguna naralia ya bwate asobot kubugena banigere notisa no nebere isano na isato isano ne momara gatano omwerio veka isato gabwo nindo chibari mogonya gwaka lakini nainde nigo mokonya kona chabwo akabweri tukwana asobot kubo Soko TV Hello bwairiro bya Soko ndiamono yo singe ni Rwanya Murata karibu sana Simon
na rali omongwana yo group na femo mu yatuthomirie etiganare kuburinga abwate training ikinye bakaisano RPC cooperative bona abana bakara ba training we na ubakubaira ne company ifuri baitwa bukatari ago ikororo bamana wakanu abamana kubakana bebe bakubaira usina moya mu iburi kurigitire. Okay, na chikwiraniria sasa unaina kuburi hiyo bia mara tukumukitisimye ange ibere isatu elinde kucha kwiranira mabori ayo mocha kuyereneria onsi abo ensoko bwa irire bia karibu sana. Ndara de mangara kwa mninga account na wamba pele rota bia kama ndio kwamba na ile kwa ni na ile kama na hiyo iya bwana na ndio watu wote ndio kwa na ndio kama na watu hapa na roho ile ya tao okay kuiraniria nakete okay ena maneno ti isano na ibere isano na isatu isano na mara gatano omwerio beka isatu na bwake simiago erio nyari gukwana na shemu asoboti kubwa bono asaria tugenderete gusanga abo utaracha kurenire na kuna chekera twari kwanire igoro yo bomo iratuka na riende na beri bigo korekana negative bintu biria bitari kogendana amo no burayi bwabo igo bado kugendera kubisira intage toko tebige ntege tangani isimirera nero twaganyeta yasoire kare yana chensoko Ensoko TV. Ensoko TV wairire bia karibu sana. Narazo mwana mitosha mwawe studio. Bwana. Ngo kwana gorugo tendere. Nalo bogoli mwana mitosha mura. Kwana rase women empowerment. Bwana. Ababora kalende kwana rego yanga bora kase uko awutibeza. Isa ko jare kana nabangira bana barabumbata yete muna ekyombe igana barabune na tualente ndende yokubakonya. Okay. Nara ko boli mbimo na chikoiraniria liboli ndairanĩria hiyo sawa karibu sana bono ni tanga nita tukorera ni chakera liswali litanga ni baboli nga asega cia cooperative litanga ni timba tebeti ase chi branch cheto chi office cheto chigotoka LM ebwato office cooperative house first floor Kisii County. Alafu LM head office ige gotoka Delta House opposite Central Police Station igaiga Nairobi. Igobona asaba menye bali abagusi bali within igaiga mbai wete na wako gendororo kiagera mbanye manyete second floor room 204. Okay. Alafu ngirorere lintoria ya kabiri asa ubagocha gocha interview. Nchenga njitaba tebeke maene. Enga kintamba abantu bali rugusia abantu bali ruchibesa sana. Muntu akoriye gweri 250 ote 280 haya. Chibese chige chire ndobwate chigazi baka cheli butamani nchikoro airport porters e company ya Dulsco. Dulsco company eli butamani gakyo muibolie keru akorere bintu kiagere konyore gazi ne eli muguchira eli 150 eli 180 eli 200. Egasi atu make sure nga tuwa password ile company eli isiko yakanire visa erayo kenyene. Honne ticket umwana wakoraki akoyakanira. Iko company te okora bionsie kore. Wono ndo bwaje bya sinde chia youth nyota abayibo tigaba ko nyota basangire lipuro aziga bako bole kyombe kidogo mwana kwa ndagali uchakire wakana igonga telibo satinta getikonga inereri achambo atebobe chiga sinde nchiro reko bwate ne project unabone project nero eko unabone tukabwate eko Qatar I mean ya Dubai warehouse helpers warehouse helpers interview nero number 1 yokora eta oche gwesogete buya utwale passport asutura orata kwa bakonyi betu ngotoka na inche nonde mnande iga mocho mondororo igona kinatebera ng'abantu bono mobwa inchu no mwiboli naye tiyo tiyo ngombe yago siko mwana kale siko na ngombe keresiko makira tiwo mwana siko omerete mete omerete kwerende umwana ngo yenya sorimi. Okay. Ikiagera mwana siasa no nje tinkonyara ko manage. I have to be very honest no nye mu governor tayura kanere bana abaga tutigo itaba gambi serikali yenyene no ne president kwandire ndebire boza kanga wakana tiwo muri amanye nga kigasi cyatokere konyora kitayo twamurabera bake binyoro gatime naye sinyu
Obosikali wale utangazo boniga. Bale kona neri bu 700. Lakini bone bintu ebiga bigokonya umwana ande musharo monene ake ole buye mpatagiti. Nakitoka konya bebulia. Twirade Ase oyo narabu borire korwa gochitendere iguru ya mangana women empowerment na mono ase bari batakana. Women empowerment abangina botambe no netalingana banasiasa bagocha. Mpatakire ko baamo. Ekiagera iwe gato kunyara. Mutakiremo baamo chwerfe anchire chiachiramo with various reasons. Entangani yamabe bantu mbarama bangina bachiramo n'abantu abanyakinyoro bonsi bahatenga ya muchando yogalera matanga akoba mange tikatobwaterane. Tuwabwateranire ebyombe ao twabakonyere kugura chitent. Tuwakonyete ebyombe gete ao tuwabichangere imeye ward yabo chitendere bahagore chitent weta. Ekyombe kyomo ile twagurire tent n'abamura bamenyete chinsemo chia Qatar bagurete kyombe gekoro ku top welfare abuntu abegetamu basogetie tent yabo ekoro ku top welfare. Okay. One biro bagocha kugura ikaba mura bali na baromba charity ekinyoro. Igobura ino nguru Qatar yali mbangita betenga mbuya bole kyaga nababekiramo munatoko bairaga nanko babeka turamo twabate so ebyombega mwagaje so ebyombega mokonya bayiboli na hindu twa so ebyombega elinde twanyaro wekonya so bono nkwira ni bono aseri boli lia county bono bono liri yali ngena uranyorende na bintu biri yokorekara se county emanya gotoka nana turiga twanchira nitina lya gokorekana igo bado gocha kugendera komera sense nche igongo kolege ndo kolengana buna lichiko ligoteba tinta getiko ngango chigokora maminja yo mugavana gose kogokyo mugavana igongo cha gwetenenera gati butambe nje kubuna na ibuli tu bamanyete ngwetenenera by the way ndo bwenzi ndoche kurwali mimi napenda kujisimamia sana urauterendo bwoba nkwarora se kisimbara alia nkwarora chikali gekorekana bande bakorerana umanyeta sengencho nkwamereria serikali asengencho bakoreke neke negekogereke neke gatari bakorekana umanyete gocha bintu biri gocha goikira gabu abantu abamba manyaine abantu abamba manyaine wanajuana kwa vilemba tinda ituko blame onde bonsi kyaranje tinda aswa serikali iyo na tinda nyora exact facts nga muchando nga iyo bete lakini egento na manete kero kyonkelinga chiwode kero chibago share fuel levy funds nchiri cyatike tusiko chiwode cyatike tusiko ngamwetanire no murai we county osomo governor teribuya iko kero kyo nande nage condemnate immediately nje yone my brother leadership tari gendo kereke kongo ayeka ba straight igoro buraye bantu bonzi bako straight tonyo range simeye Soko TV wairira Soko wairira ngaki mogenda tawo aya mbia tore airira mbuyande oyo Clinton yondiyo gokwana I'm proud na nje nchangia sengencho shem no mwalimu wane tikamo boja masuwa ya bera totonya gakonganjira eri swali nditangani emerobiri yega yoko konya basaine mi yari kandirie but recently to atwa issues ya basaye bako bali kuteli abandi twanyore bali Russia fakuro na gisegi out of you will chitari chiavo number 1 atotenga o maina basaba konya chigasi kwenda barase babwenda te bose bawe kwenda ge oncho kenda Russia ri borio mwerio konyore kero gekeiga ereta bwati political background kyago chiko maneuver ase political terrain yereboniga ebwate riverera mono especially asaba saiba rokandenge batete gocha ne chinguru batete ko bwati political norms kirikiroro what's new agocha koreta na boy ngurukia bekiri cyo chiko maneuver through political system ya Kenya ya beire ne riverera rinene. Thank you so much. Tege tangani ma Clinton yo ana matunda ana matangania Clinton nchino mwalimu waye kana arenga registrar area college igongo bintongo kwa none byo mahene namba ibere ndege ekogenda Russia ntunto anya koira bantu Russia nelitangani na kuwa na chinse isa to Qatar UAE and Abu Dhabi chinse churi chikoliabo the foreign policy neligi ya sana twali study ribuya namba ibere ntubwate the chikwerende foreign affairs akwere toko the embassies like Qatar embassy is very active abantu baito ekero bakonyoro muchando bali kunyagwakani wa bali kobe kugali mechano ngotokera abande babekwa rana way ose babunira machiko kidogo that is normal lakini mwana abelire galia na arolire nk'abantu Qatar bamenyete buya bakeigo konye umuntu gakorusi bone agency ngawe etali ALM yeba lemo ntuntura ramuchando yo na ekero bakonyoro muchando nabakonyora abantu ngo nabali sikogali abande banga kwande gasi ngo to wake rwesimi madam Helen wake simi direct
Gochia Ase Omwaki soso ngoli abantu bana ngocha nkorera bariga no bomane umeshara mbiyere abantu baitu bachieta ali bonsi pikonye taliero korero mochando nkwe wale meshara hande chi company tobaire tene chinene company muna katali kurukudani company is a very big company Satis is a very big company Medgulf chi company abantu bago koraga ali LM connect na chirocho ni chi company chinene sana. Turanda sense mo ya your political background ina kiyo cha gweta itaiga basaye bago tebe tore partyless tore tribeless tore gen tokete na kiyo cha komanuva komanyete siasa the brand of politics ingokora the brand of politics ingokora tali yoko bakya abantu nda gakora politics ye ego solve a problem kiagera nkore yando mete ngacha kobori kerogeka otherwise konye nemeremo rodi gabuna ndiga ninde nemeremo useninde nemeremo tinda resign lakini bono mpaka liritora basaye baitu bagucheserwa ekiagera konye myaka ibere naso igaba basaye 75 barikiro uruche muno bono narangiria basaye ronzi pimbara baranga gocha na barangiri nchum kinsi na Nairobi ekabwata recruitment on 3rd Nairobi na iro tanga na wakora recruitment tumaye kwenda kisi ya matukabere tumaye kwa abande paka Eldoret igochi komo chikazi mna bono motofeko kwende bike riders nkikurundi piki kenyo go yibaza jingo tagero kwenda lyo nyole libusabini na ndo okorundi piki kwata kanda kazini ni maye kwa delivery ziga you can get up to 2500 that is equivalent to 87000 depending munura be komo kyogo talibonse bakoli echo munura be komo umukyogo abayiboli bangihu basamura abana baba basangereri bayira abana sikogali. That is the first step to akonyera basaye baito. Number 2 abayiboli abayiganga kingo cyo kobalike gazi abayiboli bane bali bagosabe gazi mukolike gazi umwana ukazabwa gazi njabo no boli mongo okana igaba saye banyole gazi elinda abayiboli abarabuto baligeri none committee kibawazwa abayiboli bagoke basaye ko babwate gazi abayiboli bagokete na ababali from vulnerable families. The only solution to anyolire elindo mubuli alole ngombe ya ezi ko mushara yo mubuli narotanye kubata elibwa 40 elibwa 50 ako mubuli nera abugata chipesa asoko korera asobutko bwabono tarachikoleka lirube lyago Gochia Ase Omwaki Ekura no manyete how expensive a campaign how expensive it is orra bali babatabana nchencangire na bekere pay bill na bekere gentugete na kigo cha fund a campaign no manyete 2027 terigo cha kobana nege tirimboko nchena yote biringa tinda yote banga nchende kebeke nchino muntu muororo again campaign yane nona itoroche number 1 ni campaign kwa umuntu kimura ikimutagete konye ngo ngake echikura chicho konyora abaza bonse mbayo kenyoro konye bachandita abayiboli bakonya bakora crimes yandea akyo mwiboli ko irero umwana wa yeziko mwiboli uyu nkarengara gwagere kura abayiboli bande babonte gakishem njire wakora maya akoboko na magoro no munumbi ake kura atari ngaya akakwa ibiko nyara waka chikura akaye kura abasa yabumanye abugani tibagwakire kura na bada bandira tegosira nkwarora ekero tukura na IBC nkwarora data eri ekorkina omubaro wabasa baribe ekiro chikwa chikura wekera boni ngani gore omoke sana igomba sa ekibo cyo gwakira chikura sengincho omubaro boni gore omoke gose babekero omurubiri ubwo benda senyero problem tali chikura soke babwate chikura my problem my brother tali chikura ngorero gocha gwakira sengincho problem ntanga ni otarambwata buya ni ringa my main reason you go into politics, it is not for commercial purposes. Igonta getaba za mbale batemanyete number 1. Na oninje labako nyarenga kiende maega iga ne manyete. Lakini no baga nitima tabako chore tagete abako kwani batara bwata lende kura. Ekura tigababura te yons. Na nendo ido bege none chikara bani para abaza abagababura te ekura yons pi na hande igorugari. Bagiromo muro lito ekebege lyo Dr. Fred Okengo Matiangi. Miemana mwancho murigelia soko bwati murubiri oyo ge kamera yago neye ere nambe yemo inse yechi sekunde 30 ni uko lyago Gochia Ase Omwaki Ekura ndirelieli ala menyi ba mintu babo chitendere asenga kientambe sana tingo tebanga oyororo nganera atigire bo itenda ata amaega mono lakini mbira akorera ande mbira atigairi ekero Nyasaye aranchenga mwambekere kwa bomo MCA obo chitendere Moba iso kondigele myake kiagara boni I'm 34 years old. Sarasi ya Peter tarangi kere myaka no mukarake lakini wabairo mujumbe. Babu wino eneze tangi yagara no bugaba nako genda myake berambuyete. Wono ngo babuli nche myake ya Rusio age is just a number. Mwalenge komi ya mia maiso in all the sub locations munga kire kura mutaliko nya bakora igabo fambo ntene nishisemi.
Munga akere kurantene ni chipara ntagura ne chipara chibe kwe mana mchibe cabro box amacha ye wuche imokonya gotere ranga ya irira abantu chinseme chezi koga ali igere kiangazi amacha ya chunchu kangona rakoni wa tobekeka plant roche negali macha tangu kabisa tokora irrigation amangana climate change to change. Climate change is not about gosimeke meteoka, it is a divination more than that. Vale inge ko ngange karanse na barabwa sakendu liberera litayo abonare ko bayeresera nga nintagete kubakorera amaya abantu babo kitendere biyemano mwancho murigereria ase kubwati umurubiri yaga kurwa twagachagete wikira boninga nande twekire omweri ngakiendekera turatware libaga ntokendere gukwanira yanda manga singincho yo noro umuchakano nuyo mutinyo kabiri ase omwako yege minutina ntubwatinga kichinde kinyinge tigamba namba yo bisi abali barataka kogenda se LM direct barataka ko kwana no muga omo director sometimes injira wanya siyasa kembwatete batagete ko gamba no bisi LM recruitment agency LM nyanjite kyagarete bwati bakora nde licensed eyo ase asensemo je namba nto tubatenjira tokonyebeka asabono tia turaratikira gabo kurwabo ntokwerera naki sentokotebya subwagare naki okobeka namba eyo Mbiyamano omwanchwa omoligereri ase okubwatya omurubiri uyiga kurwa omuchakano gwikira bone gatwikire omweri mensoko TV oboroso bw'omugusi ankyo naro neritko ase bono nakuganiri hubutukubire terane Ishmael Mogere.